بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсалдасан дарс тун букӀана. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ай муаллифу. Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бисмиллагь абураб рагӀиялъе баян кьолеб бакӀалде щун тун. Дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулела, гьев Аллагьги, жив дуниялалъул рокъовги, гьединго ахираталъул рокъовги жив гурхӀулев. Ар-РахӀман абунани, жив дуниялалъул рокъов лъикӀасдаги квешасдаги жив гурхӀулев. Ар-РахӀим абунани, жив ахираталъул рокъов хасго муъминзабазда гуронани жив гурхӀуларев. Ай, дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулела дуниялалъул рокъов лъикӀасдаги квешасдаги жив гурхӀулев, ахираталъул рокъов хасго муъминчиясда гуронани жив гурхӀуларев гьев Аллагьасул цӀаралдалъун дица ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехь данде абизе байбихьулел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والاسم مشتق من السمو وهو العلو لا من الوسم وهو العلامة». Нехеца абуна: «Биисмиллагьи», Аллагьасул цӀаралдалъун дица тӀехь данде абизе байбихьулин абун. Гьа, биисмиллагьи, Аллагьасул цӀар, исму абураб жо цӀар. Гьеле гьеб жиб бахъараб бугила, босараб бугила сумувун абураб жоялдасан, сумувун абураб жо бугила тӀадегӀанлъи абураб жо. ТӀадегӀанлъи абураб жоялдасан жиб бахъараб бугила исму цӀар. Щайилан абунани, доб цӀар лъурав чи, гъоб цӀар лъеялдалъун жив тӀадегӀанлъулев вукӀиналъе гӀоло, тӀадегӀанлъиялдасан босараб жо бугила, бахъараб жо бугила цӀар. Гьеб цӀар жиб бахъараб гьечӀела, босараб гьечӀела васм абураб жоялдасан. Васм абураб жо ккола бокьараб цо гӀаламат. Цо жо лъазе ккани цо гӀаламат, знак букӀуна, долдасан босараб гьечӀела цӀар. ТӀадегӀанлъи абураб жоялдасан босараб бугила. والله علم لذات الواجب الوجود. Нехеца абуна: «Биисмиллагьи», бисмиллагьи, Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьулин абун. Гьанже гьаб Аллагь абураб жо бисмиллагьалда жаниб бугеб. Гьебила цӀар бугила ватизе тӀадав Аллагьасул заталде цӀар бугилеб. Жив ватизе тӀадав Аллагьасул заталде цӀар бугила. Зат абунха цо чиясда ракӀалде ккезе бегьула Аллагьасул черх букӀунин абураб. Аллагьас цӀунаги гьединан Аллагьасул черх чӀезабиялдаса. Зат абураб жо буго Аллагь живгойин абураб магӀна. Ватизе тӀадаб Аллагьасул заталда, ай Аллагьасде цӀар бугила Аллагь абураб цӀар. وأصله إله وهو اسم جنس لكل معبود. Гьанже доб Аллагь абураб жоялъул аслу гъоб киса бачӀараб, кинаб букӀараб бетӀералдайин абунани, долъул аслу букӀанила илагьун абураб жо. Илагьин абураб жо бугила кинабниги жиндие гӀибадат гьабулебщинаб жоялде цӀар. Хъанч букӀа гъоб, крест букӀа гъоб, цӀа букӀа гъоб, бокьараб жо букӀине тейила гъоб, жиндие гӀибадат гьабулебщинаб жо. Гьелде цӀар абулела илагьун абураб жо. Аллагь абураб жо гьеб илагьун абураб жоялдасан бачӀараб бугел. ثم عرف بأل وحذفت الهمزة ثم استعمل في المعبود بحق. Цинги ила доб илагьун бугин абуна нехеца. Цинги доб илагьун абураб жоялда тӀаде алиф-лам лъугьин абунел. Алиф-ламалдалъун магӀрифа абунел гъоб, магӀрифа бекола, цо чи лъаларев чи вугонани чийин абунха гъов чи лъаларо. Гьанже ар-ражулу чийин абунани, именно лав чи абураб магӀна бачӀуна. Гьединго доб алиф-ламалъ магӀрифа абунха лъалеблъун гъоб лъугьуна, и определённый чиясда цӀарлъун гъоб лъугьун. Ал-Илагьу абун бачӀанил. Илагьун букӀараб жо алиф-ламалдалъун магӀрифа гьабураб мехалъ, Ал-Илагьу абун бачӀуна. Ал-Илагьу. Цинги доб кӀиабилеб ал-и абураб жо, гьагъаб и, гьамза жиб реханила. Гьеб мехалъ бачӀуна ал-лагьу абун. Ал-Илагьу букӀараб жо кӀиабилеб гьамза и, ал-и, и гьагъаб реханила, цинги рехараб мехалъ ал-лагьу абун бачӀуна. Цинги нехеда лъала кӀиго хӀарф рехараб бугонани, ал-ла, кӀиго лам буго. Доб тӀоцебесеб хӀарф сукунги бугонани, ал абун, сукун кружочек тӀад бугеб кружочек, доб сукунабги бугонани, кӀиабил хӀарфалъе хӀаракаги кьун бугонани, гъоб кӀиябго хӀарф цоцазда къазабула. Гьеб мехалъ бачӀуна Аллагьу абун, Аллагь абун. Гьединан цинги гъодинан Аллагь абураб жо жиб хӀалтӀизабунила хӀакъаб куцалда жиндие гӀибадат гьабизе кколев Аллагьасулъ. Доб хӀалтӀизабунила цинги гӀарабац. وهو الاسم الأعظم عند الأكثر, Аллагь абураб цӀар бугила бищун тӀадегӀанаб кӀудияб цӀар Аллагьасул. ГӀемерисел гӀалимзабазда аскӀоб Аллагь абураб цӀар бищун тӀадегӀанаб цӀар бугила Аллагьас. Амма ал-Имаму Нававияс абулеб буго, Ал-ХӀайюл Къайюм абураб цӀар бугила бищун тӀадегӀанаб цӀарин абун. ГӀалимзабазул разногласие буго. Амма гӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго, Аллагь абураб цӀарила бищун тӀадегӀанаб цӀар бугила Аллагьасул. ولم يسم به غيره ولو تعنتا. Аллагь горев цогидав инсанасде букӀа, хӀайваналде букӀа, бокьараб жоялда инкаралда бугонигицин гьединан цӀар течӀел. Ай цониги чиясда хӀал кӀоларила Аллагь абураб цӀар лъезе. Цониги чиясда хӀал кӀоларел. Жинца хела, жиндие бокьун хелайин абунаниги хез кӀоларел. والرحمن الرحيم صفتان بنيتا للمبالغة من رحم. Нехеца абуна: «بسم الله الرحمن الرحيم», – абун. Гьанже Ар-Рахманур Рахим абураб жо гьеб кӀиябго Аллагьасул сифат бугил. Жив дуниялалда кикӀасдаги кошасдаги гурхӀулев, ахираталда хасго муъминчиясда гурони жив гурхӀуларев. Гьеле гьеб кӀиябго сифат Аллагьасул сифат бугилеб. Гьеб кӀиябго сифат жиб бараб бугила рагӀа-ракьанде щвеяхъе. Ай, жив гурхӀулевин абунха, доб бугила рагӀа-ракьанде щун жив гурхӀулевин абураб магӀна. Гьеб Рахманур Рахим абураб жо бугила, жив гурхӀана абураб жоялдасан бачӀараб жо. Гьеб кӀиябго сифат бугила Аллагьасул рагӀа-ракьанде щун гурхӀияхъе жиб хӀалтӀизабулеб. والرحمن أبلغ من الرحيم، ولأن زيادة البناء تدل على زيادة المعنى. Доб нехеца абуна Ар-Рахманур Рахим абун. Гьанже Ар-Рахману абураб сифат Аллагьасул. Гьеб цӀикӀкӀун рагӀа-ракьанде щвараб бугила. Ай, цӀикӀкӀун Аллагь гурхӀулев вугин абураб магӀна бугила Ар-Рахман абураб рагӀалъул магӀна. Ар-Рахим абураб Аллагьасул сифаталдасаги Рахман абураб цӀикӀкӀун гурхӀулев абураб магӀна бугила. Щегорехила, цо жо цӀикӀкӀаралде жиб бараб бугонани, мисалалъе босун, Ар-Рахмануялъулги Ар-Рахималъулги хӀарфу росанани, Рахману, Рахим абунани, Рахмануялъул буго щуго хӀарф, раги, хӀаги, мимги, мималда хадуб бугеб, мим цӀазе бугеб хӀарфги, ункъо щуабилеб нунги буго. Щуго хӀарфалда бараб буго Рахман абураб Аллагьасул сифат. Гьанже Рахимун абунани, гьеб буго ункъо хӀарфида бараб: ра, хӀа, я, мим. Гьединан цо жо цӀикӀкӀараб хӀарфазда бараб бугонани, гьединан Ар-Рахман абураб жо щуго хӀарфида бараб буго, Рахималдаса, Рахим буго ункъо хӀарфида бараб. Доб цӀикӀкӀараб хӀарфазда жиб бараб жо гьелъ тӀодритӀил гьабулела, долъ магӀнаги цӀикӀкӀараб кьиялде. Гьелъ магӀна Ар-Рахманалъул цӀикӀкӀун жив Аллагь гурхӀулев абураб магӀна бугила, Рахим абураб Аллагь жив гурхӀулев абураб Аллагьасул сифаталдасаги. Гьелъ абуна, Рахманалъул магӀна жив дуниялалъул рокъов лъикӀасдаги кошасдаги жив гурхӀулев абун, кӀиясдаго гурхӀулев абун, цӀикӀкӀун гурхӀулев абун магӀна кьуна. Амма Рахим абуралъул магӀна кьола ахираталда хасго муъминчиясда гурун жив гурхӀуларин абураб. Гьесинги Рахман абураб жо цӀикӀкӀараб хӀарфазда балеб букӀиналъе гӀоло, цинги долъ магӀнаги цӀикӀкӀараб кьунила, цӀикӀкӀун жив гурхӀулев вугин абун. Гьединго Рахман абураб рагӀи Аллагьасул сифат, жив цӀикӀкӀун гурхӀиялде бараб бугила, цӀикӀкӀун гурхӀулеб абуялъе хӀалтӀизабулила, щогъоб гӀалимзабазул, ай Аллагь лъалел гӀалимзабазул рагӀи букӀиналъе гӀоло: «رحمن الدنيا والآخرة ورحيم الآخرة». ГӀалимзабац абулеб буго, дуниялалдаги ахираталдаги жив гурхӀулев Аллагь вугин абун, Рахман абулеб жо гьелъие хӀалтӀизабулин. Дуниялалдаги ахираталдаги жив гурхӀулев. Амма Рахим абунани гъоз абулеб гӀалимзабаца, ахираталда жив гурхӀулев абун дохие хӀалтӀизабун бугил. Эхиялъ Рахман абураб жо цӀикӀкӀун гурхӀиялъе хӀалтӀизабун бугила Рахим абураб Аллагьасул сифаталдасаги. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «الحمد لله الذي هدانا أي دلنا لهذا التأليف». Гьединав гьев Аллагьасе рецц бугила, Аллагьас нилъ тӀоритӀарал гьаб ФатхӀул МугӀин абураб тӀехь дандабизе Аллагьас нилъ тӀовитӀарал, гьединав Аллагьасе рецц бугила. «وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إليه». Аллагьас нилъ гьеб тӀехь ФатхӀул МугӀин абулеб, гьеб тӀехьалде нилъ тӀоритӀун горебанани, нилъго лъикӀаллъун нилъго, нилъедалъунго нилъ тӀоритӀизе букӀинчӀила гьелда. Аллагьас тӀоритӀулел. «والحمد هو الوصف بالجميل». Нилъеца абун Аллагьасе рецц бугин абун, «АлхӀамдулиллагь» абун. Гьанже гьеб «АлхӀамду» абураб жо Аллагьасе берцинлъиялдалъун сифат гьаби бугил. Аллагь берцинав вугин абун гуроха. Берцинаб куцалда Аллагьасе сифат гьаби бугила «АлхӀамду» абураб жоялъул магӀна. «والصلاة وهي من الله الرحمة المقرونة بالتعظيم». Салат лъегийила. Кида салат лъеги, ай аварагасда хадуб нилъее бачӀине бугеб. Салат лъегийила. Гьанже салат лъегин абунани, гьеб Аллагьас абунани, нилъеда Къуръаналда жаниб лъала Аллагьасги, Аллагьасул малаикзабацаги аварагасда салат битӀулин абун. Гьанже Аллагьас салат битӀулеб бугонани аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гьеб бугила салат битӀи абураб жоялъул магӀна, авараг кӀодо гьавигун цадахъ аварагасда гурхӀел лъеги абураб магӀна бугила Аллагьасул. ГурхӀел абураб магӀна бугила. Салат лъеги, «والسلام», саламги лъеги. Салам лъеги абураб магӀна бугила, أي التسليم من كل آفة ونقص. Авараг сах-саламалъиялдалъун цӀуни вугила Аллагьас, кинабниги балагьалдасаги, гьединго кинабниги гӀайиб-мукъсанлъиялдасаги. ЦӀуни абураб вугила, хвасар гьави вугила. салат-салам лъегийила, على سيدنا محمد رسول الله لكافة الثقلين الجن والإنس إجماعا. Салат-салам лъегийила нехер хан МухӀаммад аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьев МухӀаммад авараги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив Аллагьас дин махьизе витӀарав, киналниги гӀадамаздаги гьединго киналниги жундуздаги авараг витӀарав вугила. Киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон жундуздаги гӀадамаздаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараглъун витӀарав вугила. Гьев аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам лъегийила. وكذا الملائكة على ما قاله جمع محققون. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀакъаб диналдалъун малаикзабаздаги витӀарав вугила. Цо жо далилаздалъун, цо хӀукмаби жодоца далилаздалъун, Къуръаналъ аятал рукӀа, цинги аварагасул хӀадисаздалъун букӀа, цо жо жодоца чӀезабулел жамагӀатаз абураб жоялда рекъон авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама малаикзабаздаги авараглъун витӀарав вугила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, والحمد لله رب العالمين.